Kikubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke UDP Yudwing, uba MH Simli, uba dairo u MLA Barim Kamaulay Konstituensi, ulat herkala ya kinongilam ke NPP Yudwing, kebalakan thok klam nongrim, ya kasiti balatho da u General Secretary ke UDP Singkemi, ba Jemino Mauthok, menkerpat ya u Menteri rang ba kejela, u Konrad K Sangma, men bujlino ya katanat boarding, kebalabat da u Jim Sangma, ba un IT no syakwe pat, namar kene katanat kalau kuat palat kejeng terikam ban cakri ya kipai ba hapok kacela uba MH ulong bak NPP Yudwing kalau ban pule banyak ya kasiti haswa bakan kentho ya u General Secretary ke UDP Singkemi namar uklam keren tang marwai handrai ukuran katkum kejek sutu lang berkit kuat ke UDP kalau ni kan namar ba bantawa kajing tawa jung ba jing ndai kamde bo dawa ban weng no yo James na kasiti menteri ndai kasulong tang no ban shuffle no kan ya ka kamde jung ko power minister let's say ban chen na hawai kan ban ko minister kata tiga kam jung kan pipi ndai namar ba chua ba fil kum home minister Jadi nanti mentah pada power minister ini, itu pi, bah kalau cedeng kan nombor dua, nanti kan long normal biang kemudian semua. Hadin pada tangsi kan sini nanti tangan apa, within few hours pada kalau salah biang untuk. Kamu ketrikam. Katu pada kalau banyak kah baru empat kan, ni. Kedai. Long banyak kah kan baru empat ban yes no. Nah kadang Jadi kita jumpa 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 kamde bandawa ya suki, right? Dan semua yang portfolio jumpa. Jumpa power minister nanti, kadang lagi start pada jumpa semua itu. Andai baru kadang statement jumpa kalau bawa ada konsol cukup pasti mengelam juga parti. Kamu itu ba nabi minister Dr. Hadi MLA mengelam kubur presiden Dr. Kan marwai kan terkum kejengtip jengti. Kurang terkum kejengtip di para terkuat. Nomor ba ulada be konsol chuang ngasno kat kum kejeng itu kalau ba kaladap dan kejeng lang. Jadi nangta nomor ba kidan ke bamdan ha sulong ru kum ba ba. Dendrai ladap ya kontak through phone ngasno kum ta kat kum kejeng itu mena. Lalu nak tahu kum yo ba lakman pun pada lah ya pun dapat. Kamu buat kebun majority ki jamanjurkan ya betul statement jong. Bagi minum. Ini saya kenal tha itu ke sisi ke bapa so kontrak nak dia mungkin. Tawa yo James pandang yo nak kabinet. Andai kalau ban reshuffle na kam minister department power. Kemudian bajum umlong kan ban bat dia tu kepos. Hai kalau kabar badang lebat sekiwai. Kat kum kejing dawa. PDP te kalau kum ta deng bau jeng secretary deka consensus lani kejing benjur lang jeng kibapun. Ban relief na yo James te kamut. Begini ini digiwai pat ke department tang balong ka power pada namar kala feel kum tu. Kam ti na ka khong pada jeng chief minister. Katahi kadai berok-berok ni ok. Semdawa yung penhar suki na yung James. Itu dah ka sarkar kamuang kan lekum no ra kan UDP. Kata pada te nyap sa presiden untuk lawan pai. Namar tangdon cedeli. Ba met ba mo. Pai lawan pai mentah kami dan nila syai. Dan lawan pai presiden pada tang in sa syong jalan ko. Tiga kejing ong jo. Saya apa UDP kan NPP kan kentok you. Mesti joki. Ka ngangam so ya mai ya kejing le jong ka advocacy tu mo. Namaru ba jimeno ndai bo dawa banweng no yo kiklam tak bai ma de tu ka ye tu ka city ka ba ki pha so kon ban relief no yo James ka power department power minister ban relief yo na ka tu department dendrai kan PP pada ka sukun tho yo Dr. Jimeno lam da photo bai ka statement na ne ka city jong ba jimeno Lora long kumne kadang ya bahai menteri lang ka UDP NPP sekarang dia. Dia ngah so kumni mo nakaliang jong pi. Nadu kapor mensua nakatem kapladap nila katu ka fact finding committee. Tim su dai kum secretary lang kala. Di nila ya bahasa khmat nam ta ban lap di daw jong ka jinja ka kapor.
kemudian James Soto ning ba ka report ka report ka pangilatan ka government report mo ko sangma Hoi. kemudian James Soto ka jing report sementara pada ulah sempi tengi dapat community kan pun khamla balai dan si kita sibun kita mau ke bapa nakaram ru ke babun kepada segala pelong ya ke department ban semjingnya Kendrai kamdai pada kan ban penil ban ini kan bapa banong yes no merla jetla nga so bagajing gajing tha jong ka NPP youth wing yo ba jimno kamlong ke bapa kamlong ke badai kan kamar u kran kan tha am you James ka silong tang ban release no youth naka power department tangkata kiri pun soto ya kata kam so ya be ke tho jong ki nakata kiri banda toket chua kiri banda geli chua kan aswa pakan mi bisa ko kubur Kecingkran jung ba la kemen kecingkran jung ba kemen nak ni pi ka iban ong. ki klam ong bagi klam kersan tendre ki ong kani kate bandon ta katinya soto jiya tiplak Hoi. te hadu kanu bakim tip kaderu na soto shu te namar pa na kadang jong ba jibino akating saw la persang ban kran patkiru te ngam tip shu hadu kanu ba ki ong bakim don tip klam dadon katinya kran na ta kataw ya kani kam kim kwa banong kim la banong Mentah badan kibat kum ha GDP. nga long present jong state youth wing Oh, steady wing wah presiden. kedai diketu ka jimin tho jong NPP te ni smo ba kamlong ka ba Oh wah. kumta number nga la ya kran bat ki nong ya tailang ka state youth wing ni ting smo ban ong ha ting sang nang perkhat ban ya ban smo kumta ke jal bala pun no pi te kelas ka pnya Diam. kamlong ka ba ban kan tho number kim tip ya kai ka ba jimno kan tho na new kran kata ru kalong aga katang jong ka party on behalf of naka UDP denang da kadau ka NPP youth wing kamdei ban soto bakla ban kentho yo simat yu jim mino mole politics sagani ka kam namar kani kadai da ka jing teplang jong kinong ilam ka party kamot da ka party hi uklam la politics e wem kamot kani kadai da ka jing tep jong ka party namar kata kadau ka NPP youth wing state youth wing jong ka NPP kamdei ban tukular ya kani ka jingna jumpa jimno namar kate kan jingna jumpa party lada kita ni ai ban kan tho mde ba jimno smet andre ka party hi bro ko kan mar kate ka raj ka party ma kata tiga bar pada kalong ba lada ba jimno ule bakla kamu mde maki kan tukular kata jingla bakla jumno mangi hi dalade ngene tukular kata jingla jumpa jimno bakalong ka bakla kan kan lang ikin nglam jumpa party mangi hi ban kan tho yu mangi hi ban tukular kata jingla lada ule bakla Denamar kata ngim dan kam ya ke NPP bahkan tukular ya ki baide bat ka bat hak baide bahkan ka kam ka UDP hak baide text specifically ya ka kam ngim dan kam bahkan da tukular baki kane ka ka kam jong ka UDP ta ka rai jong ka party bro koi nang datang ni semua bahkan dan hak dan tukular ya hak baide bahkan ka kam hot lana namar baki kan tha yo jimno ka bomot ki kan tha ro ka party UDP hi bro koi ikan tho ika party UDP hi bro ko wei lada ke NPP ka snow baka tingklan ke chongki kala abyang yaki hi ban sansar dalade te balai plan dang don kam ya UDP ban ya ajingmot nani ban ya trailang ru kumta kan kani ka jinga ajingmot te ka jing snow te jing party da snow ba upakala jing skati ngingong ba kamun ka pakala ka party tapi so fikan tho apakala ka party de kamun balai pinang don kam bade ya ka jing trailang